King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kapatad tamung makatuking kapasalamatan. Jose Cuenco, Alma and Angel Jacob, Anita de la Peña, Adelina Aquino, Maricor Bituin, Abelina Salonga, Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Sulo, Felix and Ellie Dizon, Kenneth and Annie Tumbucon, Yoli Yuson, Joan Fusuku, Patricia Icoma, Feli Iyamisu, Jimmy Dizon, Jonel and Cherry Dakutanan, Florencia Di Malanta, Judy Simeon, Bong and Kat Lagman, Manuel Michael and Marvin Liangco, Michael Tamondong, Annie King, Lorenzo Elisea and Emmanuel Torres, Alden and Claire Columna, Junior and Beth Felix, Boy Ronquillo, Romeo Ocampo, Waylee Ocampo, Nelson Ocampo, Marlon and Marites Sason, Noel and Maricel De Jesus, Alex and Mary Ann Yabut, Raymundo David Jr., Neneng Bituin, Henedina Angeles, Joseph Alan Bituin, George and Pat Torres, Ernesto and Paz Dabu, Jason and Baby Jane Narido, Sophia Azalea Narido, Francis Edith Dabu, Ernesto Jr. and Kate Dabu, Jim and Hersley, Piping and Wei, Laverne Maureen Claire, Laven Arnie Connie Ella, Alvin Grace Gabriel Brian, Joyce Quincy, Domingo Gosum, Randy and Glenda Bitug, Juanito Jaime, Jolly John John, and Javier David, Melchor L. Clarita and Mau David, Melody Ryan David, Melay David, Betisenians of San Diego, California, Rowell Diwa, Nelson Kayanan, Gosum and Gilas, JC, JP and Junior Mendoza, Bong and Marlene Guevara, Ian and Darlene Guevara, Daryl Lala, Lucas Guevara, TJ Macapagal, Paula Macapagal, Florentino and Amalia Macapagal, Teopaco Fernandez, Lopez David, Cadnol Loredo, Taekwondo Friends, Roberto Songco, Peter Kayanan, Edward and Jacqueline Bautista, CPC San Miguel, Visitacion Serrano, Carmelino Manugid, Rosario Manabat, Danilo and Arceli Zita, Nelia David, Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Herminia Daad, Rosita Romero, Cristina Lumanog, Antonio Rivera, Romualdo Regala, Jessica Evangelista, Lourdes Mariano, Adelma Evangelista, Segundina Maglalang, Maxen David, Lourdes Nulud, Victoria David, Abreta Manlutak, Cora Mendoza, Nieves Santiago, Juliet Toroy, Celia Sanchez, Avelina Santiago, Ella Lagamayo, Wilma David, Rosario Gasa, Mayor Dante Torres Francis, Gilbert and Mariposa Mahia, Violeta Garland, Josefina Ricaport, Architect Adalberto Sunglao, Juanito David, Joseph and Cecil Inco, Christian Jerry Evangelista, Lenin and Jocelyn Pangilinan, Eduardo and Rose Pangilinan, Ray and Jessica Evangelista, Santi and Dolly Albero, De La Rosa, Bernardo Ocampo, Rick Jason, Catherine Mendoza, Orlando and Julie David, Richard and Diane De Dios, Danny and Cristina Matia, Rosario Asuncion, Purok Dos San Juanepo, Ray and Baby Serrano, Cora Bolus, Jose and Betsia, Eleuterio Ocampo, Rodolfo Manipor, Maglalang family, Danilo Giao, Jason and Susan Evangelista, Birthday Daddy Ann Sason, Ray Weiji, Pio Antonio Clemente, Victoria Kayanan, Miguel David, Chloe Mendoza, Christian J. Mendoza, Mami Lina, Shirley Taluna, Miguel Canasa, Drisen Jake Tolentino, Miguel Cruz, Carla Lagman, kayadwanan da di Rafi Concepcion Bisda, Carissa Marie and Ronilo Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Raymundo David Jr., Arthur and Rona Gozum, Aris and Alejandra Coronel, James San Antonio, Jeffresito Inco, Rowena Caminan, Mangel Salonga, Josefina Ricaport, Fatima Judith Ocampo, Fredelito Ruezo, Day and Eve Montemayor, Charmaine Bisda, Nicaela Teresa Castro, John Alfred Kayanan, Rica Anadon, Josie Marie David, Leandra Arche Rabado, Fernan David, Merlito Manuyag, Mervin Sharon, Princess Serrano, Alona Parico, Leo Campo, Ax Soriano, Tricia Ann David, Nicole and Kyle Ocampo, Rico David, Christine Joy Carlos, Edgar Parbo, Al Bitug, Nelson and Titus Parbo, Prenser Rose, Rhodes Layug, Zon Bautista, Francel Torno, Niña Bautista, Gerald Bautista, Christine Buan, Pedro and Consolacion Angeles, Maria Grace Mendoza, Eman and Jonesa Pineda, Edwin Aguilar, Tony Roson, Alan and Nenet Lapira, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, James San Antonio, Doc J. Rose Bautista, Doc Ronel Sapitana, Rosel and Erica Sapitana, Christine Dayan Santiago, ding debotos ning Banal a Krus. Kapaldanan da di Teresita and Francisco Giao, Edward and Sharon Manlutak, Manuel Cuegco, Agnes Guevara, Leslie Gavir, Epifania Liangco, Juanito David Jr., Felix Dizon, Gloria Dizon, Idelfonso Guevara, Eileen Romero, Fitzgerald Kagalingan, Pinas Mendoza, Noemi Nicolette Manlulu, Queenie Biray, Erlinda Lagbayu, Rodolfo Ligayu Jr., Father Ronnie Asuero, OFM, Maxima Gosu, Leonila Udan, Maxine Gavala, Ervin Vailen, Salvador Maquiñas, Olivet Fabilion, Alvin Yuson, Remeo Candelaria Jr., Adelfa Serrano, Orlando Colala, Joseph Gosum, George Inco, Teresa Arroyo, Francel Santiago, Noah Gabriel Morales, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Bart Lim, Beata Cononerio, Leonidas Sharon, Benedita Amante, Kate Villa, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Ramon Soriano, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Marco Ezequiel, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Lito Pintor, Mary Ann Mochun, Dominador Lapira, Mary Claire Mendoza, Leonila Vencelas, Orit Ofstein, Nancy Furigay, Priscilla Aguilar, Teresita Tulabut. Para karing meangu bie tamung kapatad, Ines, Antonio, Milagros, Gerardo, Teodulo, Mariano, Cristina, Ruel, Rita, Mercedes, Teofilo, Maria, Adela, Severo, Victor, Jesus, Juanita, Agapito Senior and Junior, Carmelita, Quail, Filomena, June, Alfredo, Policarpio, Maria, Carolina, Niño, Onefre, Justina, Philip, Maxima, Raymundo, Zoilo, Vivencia, Amelia, Aurora, Marcelo, Deogracia, Petronila, Cristina, Jose, Engracia, Pablo, Agustin, Romana, Normita, Ines, Miguel, Isaya, Miguel, Luis, Nicole, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, John King, Humbilina, Pido, Among Popong, Nuring, Jesse, Ronnie, Arsenio, Benjamin, Basilio, Juana, Ignacio, Pasencia, Jennifer, Noel, Michael, Daniel, Basilio, Escolastica, Monseñor Pablo Diaz, Felisa, Ernesto, Irene, Mirna Arceo, Rosalina, Teodolfo, Teresita, Eustaquio, Felicitas, Tomas, Consolacion, Eddie, Roberto, Abby, Pedro, Consolacion, Abelardo, Felix, Isidro, Corazon, Catherine, Cristina, Maximo, Edith, Nuki, Crescencia, Cristina, Roland, Gloria, Narciso, Ilimonada, Amalia, Leonora, Martin, Agustin, Josefa, Fernando, Marciano, Teresita, Gregoria, Rosario, Pedro, Delfin, Edwin, Ramon Junior, Damon Senior, Purificacion, Jose, Candelaria, Jose, Carmen, Isabel, Lorenzo, Jose, Lorenzo, Angela, Salvador, Belen, Orlando, Carlos, Benjamin, Paulina, Philip, Vincent, Paul, Christian, Lourdes, Teresita, Pablo, Macario, Lucia, Faustino, Odelon, Sofia, Benjamin, Andres, Fernanda, Gerardo, Africa, Rodolfo, Victoria, Pablo, Vic, Severino, Estelita, Ramon, Remedios, Wendy, Bioli, Toy, Aster, Andy, Joey, Jessica, Fermina, Mariano, Leon, Cesar, Albina, Camilla, Felisa, Marcial, Angela, Uvri, Eloisa, Antonio, Ulises, Victoria, Teofilo, Guillermo, Jose, Rodolfo, Christopher, Dave, Narciso, Aurea, Francisco, Fernando, Randy, Ignacio, Carlos, Mirencia, Pedro, Policarpio, Isabel, Pekson, Efren, Jose, Cosme, Generosa, Pedro, Emerenciana, Richard, Carlos, Norma, Ruperto, Teresa, Guillermo, Tarcisio, Leonila, Alejandra, Domingo, Delia, Leonora, Maria, Teofilo, Africa, Rita, Alma, Miguela, Paterno, Rosalinda, Bong, Noel, Mogenstrang, Rolando, Ligaya, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Leonida, Among Jess, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Pasencia, Faustino, Teodoro, Rafael, Jesus, Abel Senior and Junior, Rosita, Corazon, Alodia, Leonardo, Claire Ann, Dolores, Christopher, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, masaya tamu pung makatipun ngeni, kayabe da pu ring king Barangay San Miguel, ing pasalamatan ya ing Ginung Dios king pamamilatan at panalangin na para kekatamu ning karelang patron i San Miguel Arkanghel. King mitmung kapasalamatan ampon tula, pasalamat tamu pu saguli king Ginung Dios, ing patuloy na katamung antabayanan at susopan, lalung-lalu na kaniting panahun ning coronavirus. Linigtas na katamu ding familia tamu king nanuman kapahamakan at sakit, uli na ning panalangin nang San Miguel. Purian taya pu at pasalamatan ing Ginung Dios karing kayang angheles ampon santo. Ginung Jesus, ika ing tinupad karing pangaku mu kapamilatan ning pangasubli mung mie kang Jesus. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing dalan, ing katutuan at ing bie. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing upaya at gelingan ban akamtan mi ing kaligtasan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king metung a makapagmulalang paralan, antabayanan mu ing obra ring anghel at ding tau. Mananu na sanang ding susuyung alang likat keka karin banua, papanitilyan dang malaya king sablang kaligaligan ing bie mi keti sulip. Iti aduan mi king panalangin nang San Miguel, king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, a magari kambe mu at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kapatad ku, palipi nang Abraham, at ikong sablang pagano, keti makitakut king Dios, kekatamu mipabal iting balita ning kaligtasan. Uling ding tau Jerusalem ampon ding karelang mamuntukan, e ra balu king ya ing Talapagligtas, ni e ra atalastas ding amanu ding propeta a mababasa king balang aldo ning Sabat. Makanyan man, ila mismu ring mekapatutu king uli ring propeta king kapamilatan ning pakamate ra kang Jesus. Bista man e la menakit nanumang matulid para isaldak de keya ing atul a kamatayan, inawad da kang Pilato ing ipapate ne, kaybat dang atuparan ing sablang inula ra king kasulatan tungkul kang Jesus, kildas de king krus at binili re king metung a kutkutan. Dapot pepasublian neng mie ning Dios, at e mu misan a aldo, nune maralas pepakit ya karetang kayabe-yabe nang linibutad manibat Galilea angga Jerusalem. Ila ngeni ring keyang pekasaksi karing memalen ning Israel. At ngeni atiu ke keti ban iyatad mi ya kekayu ing mayap a balita, itang pengaku nang daptan ning Dios karing kekatang pipumpunan. Ngeni tiparanan na kekatamung meging palipi ra king kapamilatan ning pamipasubli nang mebie kang Jesus. Antimo ing makasulat king kaduang dalit, Ika anak da ka, king aldo a iti meging Ibpa mu ku. Ing amanu ning Ginu. Dalit at pakibat, ing pakibat tamu, Anak da ka, Ibpa mu ku manibat ngeni, ulitan taya pu. King Sion a bunduk kung banal, ing Ari sarili kung sidya karin ke likluk, ngana naman ning Aring pinili na, kakung iyapse utus ning Ginu, inampun da ka king aldo iti, Ibpa mu ku manibat ngeni. Pakibat. Manyawad ka at ibie ku sablang bansa, amanu mu pati na ring sikote ning yatu, iyabe la ngan king bandi mu, kambe ning sentrong bakal, keka lang pamaluan at keka lang panibalan anting kuran. Pakibat. Inyang ikong ari, magpakabiasa kayu, mingat ko ngan pamuntuk ning yatu. Ing Ginu suyuan ye't pitakutan, tumula kayu at mangigalgal, anak na kekayu yang suyuan. Pakibat. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang sinabing Jesus karing kayang alagad, E ko sukat mababalisa, maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at mekapagsadya lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti, at ituki ra kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At abalu yu na ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas kaya, Ginu, e mi man balu nu ka munta, makananu mi yang abalu ing dalan? Pekibat nang Jesus, Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. At masayang fiesta pu karing tau San Miguel at kekatamu ngan. Mayap a oras pu, dakal pu salamat king ditak yung pamagtau at pamamisita keti king pisamban kaniting aldo ning kekayung kafiestan. Palakpakan tala pu ring San Miguel at pasalamatan. Ita mu pung mumunang amanu ning Ebanghelyo na sinabi na ning Ginu, yang buri kung lawen tamu ampong pigunaman tamu ngeni pung kafiesta nang San Miguel. Nganang sinabi ning Ginu, e ko sukat mababalisa. E ko paigulu isip, ngana ning Ginu. Isip-isipan ke pu, napun babasan ke ining Ebanghelyo, nung tutu ya pa ining amanuanan ning Ginu. Nung panamdaman taya pa ing e ta mababalisa, e ta magugulu isip, e salungat ing araranasan tamu, lalung-lalu na pu kaniting coronavirus. Migaganaka tamu pota miyawa-yawa tamu, mikakunu tamu pota sakit tamu, magugulu ta isip nang kanan tamu, makananu tang milabas, balisa tamu para karing anak tamu, at para karing sarili tang kalusugan. Kaybat ining Ginu sasabian na kekatamu, e ko mababalisa, e ko migaganaka. Pero ing kamatutuanan, balisa tamu. Anya anggang ngeni e ta hayagan sisimba, mikakunu, mimisip. E ya ta tutu ing amanuanan ning Ginu. Buri ke pung lon keng makanini iting kutang a ini. Maniwala ku pu, bista't man mababalisa tamu, bista't man kakarug tamu kaniting coronavirus, bista't man magugulu ta isip, libutad na nini, maniwala ku pu, libutad na ning kaguluan ta isip, atin tamung pag-asa karing pusu tamu. Manaya tang solusyun, maniwala tamu na e na katamu paburen ning Apung Ginu. Natural mu pu itang mababalisa tamu, natural mu itang mimisip tamu. Pero anggang balisa tamu, atin maski ditak mung suala karing isipan tamu, ing Dios e na katamu paburen. Dinan da ko pung alimbawa. Tutu la pung kuwentu reni kareng kakaluguran ku. Anya pung usu ing lahar keti kekatamu. Atin ku pung kakaluguran, taga Cabalantian ya. Buung familia na, atyu la karin, ima na, rening kapatad na, rening familia na. Anyang dinug pa pu ing magit 10 feet a lahar king Cabalantian at mitambunan la. Mitambunan ya ing bale da, ala lang ikwa maski nanu, inmung susulud da, yang aligtas da. Mitmu lang burak katawan, abe no ring familia na miglakad la. E da balu nu la munta. Mewala ing egana-gana, mewala ing malan da, pati saken da, melahar, limbug. So, mitmung burak maglakad la pu, e da balu, mipadpad la baliti. Makananu kalaut ita, atin sigurung 15 kilometro. Manibat Cabalantian, mipadpad la baliti. Penilas na la ring familia na baliti, kaybat iya, ing kakaluguran ku. Miglakad ya, sindu na ing pamaglakad na, e na balu nu ya munta. Agang mipadpad ya pu keng pisamban maragul, e na man balu, pisamban na ning Angeles ita, maglakad, a. Linub ya keng gulut, linub ya keng kilub pisamban, mipalukluk ya ketang tauling diling luklukan, at kalukluk na keng pisamban, saka ya mengagang gagalgal. Maghagulgul, gagalgal, ngana, Dios ku, makananu ke kanini, makananu keng asadsad ing familia ku, makananu keng ma ku, alang miligtas, mekain ba, melahar ing bale mi, ala keng malan, ngana, ing mususulud mi, ang atyu kekami. E na pu balu pilan yang oras mangaga kilub ning pisamban. E naman balu nung dimdam ne ning Dios. Pero kayari na pu nita, minuli ya, pinta no ri ima na. And then, pilan mu pung banua kaybat na nita, mekasali yang bayung bale, mekasali yang gabun, mekamasanting yang obra, apag-aral no ring anak na, asadsad ne ima na. At anggang ngeni, lektor ya pu keng bisitas da, PPC ya pa, EMDC ya pa, anggang ngeni pu. E mi la ku kasalpantayanan king Dios uli na ning milyari. Mebalisa ya. Pero gulut na nitang balisang ita, meniwala ya na ing Dios pakiramdaman ne. Ngeni pu, wa, atin problema, wa, daralan yang kapagsubukan pa rin, pero nanu la reta, peanuts la reta. Kalupa na nitang aranasan na, anyang melahar ya at ding familia na. Mebalisa ya lub, pero libutan na ning pangabalisa na, ing balu na pakiramdaman ne ning Dios. Atin ku pa pung metung kakaluguran, Cabalantian ya naman. Dati yang makituknang karing katuangan na, karin la makatuknang, anggang mikalima neng anak, atyu ya pa keng bale na ning katuangan na. Anyang melahar, makanyan mu nang milyari. Limbug ing bale da, ala lang aligtas, tatayran no ring anak na, maglakad la keng malambut a lahar. Mangaga la ring anak nang lima. Mangalati la pa pu, sulud-sulud a dagul. Uling danupan la. At ala yang abie karela, ala yang apakan karela. E ku balu nang milyari, mekapulut la kanung metung a SkyFlakes, apulut de, makabalut ya pa, yang biklat na, pipitna-pitna de ring anak na. Kaybat maglakad la. Mekituknang ya kening kaklase na, e ku na balu nung Floridablanca itang kaklase na. Pilang bulan makituknang la karin, kaybat na nita, mekisabi ya, mekituknang na ne naman keng bale na ning metung nang kaklase. Angga pu nyang miras na ketang parokya ku. Then, ngeni pu, atin nong sariling bale, atin nong sariling gabun, yari no ngan megaral ding anak na. E na balu makananu nang alabas, sabi na mu, nung e pala malahar mu ngana, e ku mikasariling bale, e ku mako karing katuangan ku ngana. Mapna mu mikalahar, migpursigi kung menakit yang sarili nang bale. At ngeni, masalese ne, ya pa mu rin, susuyu-suyu keng pisamban, EMDC ya rin, member ya keng PPC. Nitang mu rin, nitang oras balisa ya, e na balu nang gawa na. Pero libutad na ning balisa na, ing ditak a kapanayan na e ne paburen ning Dios. At tutu pu, e no pepaburen ning Dios. Libutad ding kaligaligan da, libutad da ning pangabalisa da isipan, meniwala la pa murin, at anggang ngeni maniwala la, malapit la lub king Apung Ginu anggang ngeni. Uling maniwala la, e no pepaburen ning Dios. Neng kayi pu mimisip ku nung agyu na katangan kayang pakiramdaman ning Apung Ginu. Karakal tang mamaus kaya, neng kayi salasalungat ing panalangin tamu. Ating manalangin mibukalat ne sa ing ABS-CBN, atin naman manalangin, istu ya mu ita, misara ing ABS-CBN. Ating manalangin, sana muran, sana muran, atin naman manalangin, masanting ini. Kaya salasalungat la, pakiramdaman na kata pa kaya ning Dios, karakal tang manalangin kaya. Atin ya pung kumpare tatang ku kanita, nyang malati ku. Dimdam keng magkuwentu kang tatang ku, ngana, aku pare, ngana, e ku mamaus king Dios potang dakal la ring sisimba, potang dakal lang manalangin, e ku mangadi kanita, ngana. Kalako da ring tau karin ku mangadi, ngana, uling siguradu kung aku namung diling mangadi at pakiramdaman na ku ning Dios, ngana makanyan. Mimisip ku, istu yata ining tegawan ku, ini aku makanyan, ketang pamisip nang makanyan, e. Pero, anggang yan dili ketang oras ita, keng aliwang pisamban na naman, ating magmisang kayagnan nang manalangin. So, neng kayi pu buri kung isipan, buri ku mung isipan, e ku sabian tutu ini. Buri ku pin isipan na kagalang pin, sobra ta karakal, sobra ta dakal panalangin, e na kata agyung pakiramdaman ning Dios. Pero, e na paburen ning Dios ita. Linalang yang aliwang, e naman tau, e naman santo, linalang yang aliwang espiritu, na ausan tamung anghel, na ilang magbante king balang metung at metung kekatamu. Ding anghel pu atyu la keng Banal a Kasulatan, e ta alingad ita. Oneng itamu anting tau, maralas tang mimisip, nanu la kaya itsura? E no man tau, espiritu la. So, nanu la kaya itsura? Ala lang katawan, neng kai drawing da la, buntuk la mu, ampong pakpak. Nung akit ku reta, mitakutan ku siguru. Ta makanyan, nanu la itsura, magdala yang espada. Ne, atin yang panangga, dadabusan ka ne i Satanas, o kanyan, nanu la itsura. Itamu pung tau, mahilig ta keng itsura. Natural mu pu ita, tau tamu. Interesadu tamu kung nanu la itsura. Ing Apung Ginu pu, pasensya na kayu, e na lalu ning itsura. Kapilan man e interesadu ing Dios king itsura. Uling balu na, lelangan na katamu king kayang wangis ampong itsura. So, e na lalu nita. Lalu na nung nanung gagawan tamu. Lalu na nung nanung gagawan tamu. At nung i-apply tayu pu karing anghel ita, nanu la itsura ring anghel, baka e na katamu man pakibatan ning Apung Ginu. Mapakutang yu, nanung gagawan da ring anghel, nanung papil da para kekatamu. At ing Ginu tang Jesucristo yang sinabi kanini, ngana minsan karening makiramdam kaya, mimingat kayu kareng anak, ngana. At maniwala ku e mu ring anak. Atin lang anghel magbante ing balang metung at metung karela. Pota paburen na ko ning Dios king gagawan yu karela, pero ring anghel da, mimingat kayu, babanten da la, magobra la para karing balang metung kareng anak areti. Neng kai pu, karagulan ta na siguru, metua ta na, e ta na maniwala karing anghel, pero maniwala ku pu e mu balang anak. Maniwala ku pu anggang ngeni, atin tang anghel de la guardia, manalangin para kekatamu. At nang gagawan da, peta sigurung e na agyung pakiramdaman ning Apung Ginu. Detang e na agyung pakibatan ning Apung Ginu. ding anghel ilang gaganap kareti. Ring anghel tamu ilang makiramdam kareti. Ring anghel tamu ilang manalangin king Dios Ibpa uling mas malapit la kaya kesa kekatamu. Ring anghel ilang magprotekta kekatamu, ila ring sasagip kekatamu. Ban kanita potang maliligalig tamu, e na kata sambutan ning pangagulu isip, nune manatili ing kasalpantayanan tamu at kapanayan karing pusu tamu. Pota sigurung lingo ne ing Apung Ginu, e na na balu ning pakiramdaman na kekatamu. Ring anghel ilang mamilatan kekatamu. Anya nung aranasan yu pu, nyang mangalati tamu, potang maybug tang maaksidente, potang maybug tang ating matsurang malyari kekatamu, kaybat bigla tang miligtas, ngara ring pengari tamu, ay, linigtas ne ning anghel na. Ay, sinopan ne ning anghel na. At tandanan ku pu minsan pati pa ke Baguio, abe ke ing parish priest ku, porening mapilan a anak paring kayagnan ku. Metung keng saken, lima ke pu atang pari, atin keng abe anak a mangalati. Magkanta la buung biahe. Kaybat kabang magbiahe kami, mipatula kami, mipakaili kami, menakit keng gulung. Mumuna ya kekami, ilo ne itang gulung ami. E mi balu gulung mi ya pala, metanggal ya metung ming gulung. Atyu ke keng sigsag kanyan, banayad yang migparada ing driver, linele ne, tegalan ne ing gulung, binalik mi yang pasibayu. Ngana ning matuang parish priest ku, "Shh! Linigtas da katamu ring anghel da rening aduang anak." Ikami man pu, menahimik kami at mimisip kami. Wa pin, dapat malakbag na ke king bangin, gulung-gulung, ala yang gulung ing saken mi, mibalabaligtad kami keng kabilis mi. Pero ala, alang milyari. Siguru aliwa mu ring anghel da retang anak ilang migligtas kekami. Pati ring anghel mi mimilatan para kekami. Uling pung bayu keng pari kanita, pota pung bayu kang pari, sabian da ring tau, babau yang anghel. Anyang anak-anak keng pari, ngening mangatua na kami, babau na keng damulag siguru, uling papaus kami parati. So, e tayu pu bibili ing kasalpantayanan tamu karing anghel. Atin pung metung madreng sinabi kanita kanaku, ngana, "Balu mu, ana, tutu la ring anghel. Tutu la ring anghel. Minsan pakisabian me, taus-pusung pakisabian me, taus-pusung pasalamat ka king pamamilatan na para keka. Taus-pusung pakisabian me, pasalamatan me king pamagbante na keka. At banayad meng kutnan nanung lagyu na." At minsan keng katahimikan potang e mu asahan, ibulung ne ing lagyu na keka. Uling atin tamung anghel balang metung at metung kekatamu. At nung ing lagyu tamu makasulat king palad na ning Dios, uling kaluguran na katamu. Mekad makanyan mu naman, atin lang lagyu ring balang anghel makatutuk kekatamu ngan. At balang kayi pu ilang pasalamatan yu. Aliwa mu i Arkanghel Michael yang pasalamatan tamu pu. Ring balang anghel kalupa na, na magbante para kekatamu, batang e darayu at mipapahamak, batang lalung lumapit king Dios Ibpa tamu. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu pu ngeni king Ginung Dios. Ipayabut kaya renggang daing tamu, renggang kababalisa ta isip, at nga tamung manalangin kaya, Ginu, antabayanan mu kami Itang ngan pu, Ginu, antabayanan mu kami. Para karing sablang Kristiano, lubus da sanang atalastas king i Kristo Jesus, ya ing dalan, ing bie, at ing katutuan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, antabayanan mu kami. Para karing talaturu ding relihiyon, kapilan man sana e makagyu karela ing pamamie aral, nune pagsikapan deng ipakit ing dalan karing talaturu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, antabayanan mu kami. Para karing mau, karing turung pangarelihiyon, manakit la sanang metung a mipakit karela kang Kristo bilang ing bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, antabayanan mu kami. Para kekatang ngan, tuknang ta sanang maging masungit king beluan ta kang Kristo, nune bagkus, mitmung tula tang irake karing aliwa ing balu tamu tungkul keya, kapamilatan ding kekatamung amanu at dapat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, antabayanan mu kami. Para pu karing sarili tamung intensyon, ing kapasalamatan karing Angel de la Guardia tamu, lalung-lalu na kang San Miguel, kekatamung patulunan, para pu karing anak tamu, na sana lubusan lang maniwala at magtiwala karing karelang anghel na mimingat para karela, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. At para pu karing sablang lagyung binanggit tamu karing karela kekatamung intensyon, pati na pu reng lagyung aus da ring manalbe kekatamu king live streaming. Na sana bendisyunan no ngan ning Ginung Dios deng intensyon tamu, tahimik ta la ngening idaun king Ginu. O Dios a Ibpa mi, dakal pung salamat karing kekaming Angel de la Guardia, king alang patanad dang pamanyaup at pamanalangin para kekami ngan. Saupan mu ke sanang maging tutu king kekeng kasalpantayanan, at e mikakasala at darayu karing kekang anghel at keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ipanalangin ke, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na ning kasuyuan nang San Miguel Arkanghel, bustan mung ing kekaming sakripisyu ning kapurian miras ya keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King pamamuri mi karing tapat mung anghel at arkanghel, pupurian mi mu naman ing kekang ligaya, uling king pamiparangal mi karela, parangalan da ka, ikang karelang miglalang. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miaubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu king pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man, mikawani ku keka. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.